Mwala uwu unali mwala otsalidwa kumphanga kwina komwe unkakhala kumphanga komwe kunali kwa ndima kwa zaka. Mwala uli fumbi lokhalokha, kunalibe kuwala dzuwa, kunalibe mpweya wabwino. Tsiku ndi tsiku mwalawu unkayang'ana miyala yomwe inamuzungulira ya mphiri, ndipo pang'ono ndi pang'ono mwalawu unayamba kukhulupirira china chake chowawitsitsa zedi. Ya nzoonadi ndine opanda pake osafunikira kofera kwanga mkundima kuno. Izi kamba koti unali usanaone kusiyanisa kwa moyo ndiye unkaganiza kuti mundima ndiye malo ake mpaka kalekale basi. Tsiku lina wa sayansi wina analowa kumphanga kumene kuku kuyang'anayang'ana zina ndi zina. Inu mukudziwa anthu a sayansi atayenda mundimamu anapanga notice mwala wa chilendo mkati mwa miyala yambiri omwe unali mwala uja ndi kufotokozawu. Unkaonekadi opanda pake wafumbi osasamalidwa anaunyamula mwala nkutuluka nawo kumphanga kuja. Koma dzuwa chongowalira mwala umenewu china chake chozizwa chinachitika. Mwala unayamba kunyezima mododomesa muja red ndi orange color ponse. Wa sayansi nkuzati wow, mwala uwu ndodula kopsa ndipo ndofunikira zedi kwa anthu. Unkaoneka okongola zedi ndipo munthu uja chimwemwe patsaya pake chosachoka. Nawo mwala unali obalalika chifukwa kwa zaka zochuluka unkakhulupirira zoti iwo sunali ofunikira iyayi, ndipo unazifunsa okha nati cha mtundu wanji ndasanduka okongola chonchi. Yankho linali loti siunachite kusanduka nkukhala okongola mwala umenewu. Unali okongola ndi ofunikira kwa nthawi yonse, koma unali malo omwe kufunika kwake sikumawerengeka, sikumaonedwa ndi wina aliyense. Mwala uwu sunali winayi koma Ruby Stone omwe wakhala m'midima chiyambireni, ndipo kuchokera papa mwalawu unaphunzira chilungamo chenicheni cha moyo uchoti nthawi zina vuto siloti ndinu ndani ku dziko kuno, koma vuto ndipo omwe muli. Ngati akukuonerani inu pansi kusakulabadirani kukuonani kufoka sizikutanthauza zoti inuyo mulibe value. Duwa silingaoneke kukongola mundima chimozimozi Ruby sanganyezime popanda kuwala. Osazida wekha mbale pukuta misonzi uli nayoyo uliko sunta likuwalira dzuwa lina nkutheka mamuna uli nayeyo sangakuone kufunika kwako, pomwe ena ake kwina kwake azikakupanga treat ngati wapeza golide yemwe ankamusakasaka kuchokera kalekale. Chimozimozi kuntchito ngati ukuzimva wapansi mpaka kumasowaso mtendere. Malo amenewo si ako, si ofunikira iwe ayi, ndiwe ofunikira dziwa zimenezozo, koma uli malo olakwika. Mkazi mwamupangira izi kumutene kwa zaka zambiri, koma nthawi zonse amakhalira kukunyozani ngati ndinu opanda pake. Dziwani muli malo olakwika, ndipo ku dziko kuno simunabwerere munthu mmodzi nkutheka wina wake kwina kwake akazapeza mamuna ngati inuyo azakuchengeterani nkumachita kukuchotsani minga kuphazi kwanu ni mano kuli kukukondani zedi. Nkutheka sinu useless mwina mwangokhala pamalo polakwika pomwe mwazunguliridwa ndi anthu olakwikanso, kapena mukukhala mu environment yomwe ikubisa kufunikira kwanuko. Anthu oyenerera atha kukuonetsani inuyo poyera kukongola kwanu komwe muli nakoko. Inu eninu musakudziwa kuti ndinuyo okongola choncho. Ndinedini Studios ndatokoza kamba koonela nkhani. Musaiwale kupanga like, kuika komenti kuti timve maganizo anu. Komanso kupanga share utenga